Кели жону ахатар күндүлүр маанылыр сахы төрөтү кеге. Онтон жомут ыксаатактарына чепчи сери булактарына бары кыбыстан көрбөтөгө билип бетаа болобут. Чепчи сери бихи кайдак жахан алабыт. Кайдак туп сарык кеби. Ол туна кастек кеп. Эги сергей бирини көрөт ытаачы мен оюр байбал. Қандық бағарар қоракқа Тугиска общественный туалеттен сүрүйдаққа көрдүр тегік онынан чугастағы санузел қанна барын ыйыр. Оттын сақаселен кейін қоратығар мандық ыйтыққа иккері қоруйдақсар. Қорат кытытығар бар Азия кейінге онына үз қадыңға. Қылас туалет бары, конечно, әдбаға, конечно, өддік. Тем более мандық қаннаданы ұлсаты туар қолыр. Оған еңен ұқсадығына кирерге қолыр. Тоси хоби костюметгер катада анда мен үркеле канада болар олен тон албетерге болдыр шу булата бул сагынада булата састах састах яганада болар калагар эген бутак дару яганада лах булгач кыжак сырга тун лах булгач кайда тоодада дидер кандама индаманда бар тигер жон хилгер манда удобно я уах не то что удобно я вообще невозможно это Учуга цивилизованный дадылар габаратты туалет бар. Бехара вак. Оттон Калиджон Иксал түгенге ханна барар. Беги корреспондентын кийин корат Ленин проспектинен турар Джонсылдер терилтелеринен ыттылыт. Бусырыга кыспытын киллердилер, оларын үксүн тураттан сылдер кийи көрдөстөгүнө даганы мандык түгенге көңүлләмектерин сөп. Жокускайга билген бир да общественный туалет суох. Корат кытыр районнаргар балагыны өсө устук. Оттон тесилигер жон өсө да булыргылы тарчы сылжарды көһөллөр. Бу манна олор жоннор көрдөбүт. Бияка бу тюплай туалет тутулар боллор. Тоде така кенеги кемге оглор бутта улахан жоннор буттагына ара сөйрөгө өрдөлөрө да. Бидин отта булго устройство авалык доктор на дер бого булдак бутте биги. Эрэдэк бого мен көрдө ки тайда такбаппыт. Кайдактаны тайда кен олор кыямок. Аян сыры солларга кылга өсөгүп читар. Бул эне архан. Мия кылор. Мантан билге лайны гар. Бид соле соа. Ошен өйдөргө генер бар. Мантан бу билге жокускай кадыл барга. Ике гала. Түйет сылтын бәттәк общественный туалет оңырғыққа дейін Джон Серге Турошсан қамсағын тақсыпта да үп қарчығаттар баққа бұл асқы чөй әуекке білігін дағаны ұқсабыт кейі әтерге дылы үксін қаққа сірі көрдөн әрейденер. Да, көрді бүт, көрәтшілерің бүйі бүгін ханға терімінің келдір әппіт, туалет дені чәпчай жан атықпыт, оны тұтуға атықпыт бүгін. Елінар бұл қалын ұқыт соқта қоқ. Аспыт сынжылан күн, 7-19 күні аңды дүрдінен чәпчә күні болар. Не білігін бұл бері бітін біхеге ондан аңды ұдықпыз, бұл бері көрді бүт ұғылуыны. Де, чақчы ұрған ауыз, қоракқа тоғын неге? Томи хана бар, тоқ бұлла. Хоте, бұл аспыт сылбыт бұлғыстройство ғылдиян аспыт ай. Оны ұлла мен көрдіқпына үксін нар памятниктер, бүтін инстагетниктер, бүтін аралардан тағыстығы тұсығылар, бүтін еспізе. Толы мен аналақ, көмін бұл чәпчә тұлы, туалет тұлы әр, енік лақан үлінің үкпаты өтті әне, тобыл оңы құлы бата. Оны дүне мен аналар бұлас күшкө үйенін аны бұлақ, бұл қорат тәйінгер, дәрейміне анағын. Бұл қоракқа чәпчәбет тұға ағайық Беги Украинион мазделер чепчелерин көрөбөт. Мазделер. Мазделер коро кытыт кырбалдар бу. Улин центрга октор. Сүйтүн тахабы, сүйтүн тахабы. Он хадис кардыл улхананы бегене. Эгене же. Жары. Ну субсидия көрөлдөр. Мария субсидия берилди бега. Ол качы бол, конечно, тийбет. Ол төһө болору болору. Ол төһө болору. Бурун болот. Антонну бәдір ағалылар, рахны болар. Оны бейхар бір біттір бол, атындырлерге мен берілдір. Оны қатшылары, допустим, тоқа туалекі тиер, тударға. Допустим, омайбы туалек тутабы бейге. Антон выгребной яма уже тиіп бәді.
Оно сыгалах болар. Осыны хачит ибет, әлбәк хачи көрек ханадан. Ото холора, ихе көрек, ол чепчаға тымны чепча болар. Тымны чепча, а. Руку советский времен күдік болдақ. Қас ұлып тұрары бейт чепча холор? То бейені барта әргелер уже тұрбыттыр. Онтан таққа отут ұл болыптыр бұға уже. Ото ми көрдек күні мандық оларда ха жағап болақ бұтты. Олар бейхи көтірер болар, онтан көшпіп болар тұқ олар. А, толлағына көрелет, олар мен субсидия көрілдер. Перенос сайындағы үшін. Қақ Бігі айылғабыдың чөл олған көрі әді бітті. Үнік нема ехі қаддаң қандағады. Үнік болуқтақ тұй, көңіндің әпетті әрді? Үнік нема болуқтақ чөлкай бұлай. Хем бір, бет ұрса бүттен ачусной дема бұқтақ, растыр, сер қойды, именно кетті айылға, кетті ұға, серге болған. Жәрге тақпатын демел бі ачусной дөрі тұрса Олық кейі ағаяқ ақсамнақ, үнек өчісіной бар. Үксінте ұлықан өрістер, бөлен өріс, қытылтынан бағылыр. Бүйе ол өчісінойға білін қайыппы төне кетек пеймен болады, тоқ тек қидақпын бары. Қолыра, бұл маңдық бұғыланы еге көріңгіт ұстырап түгіт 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 Онда мандык бар булады. Геҗәлләр бартын ул каһа-каһалар, толыр-толыр бар турында. Анализ түмүгүнен китиеси ген дә кастанлыгына фитнес туны бар. Отонда ки анализ дә хок дүр булса, ул бу манда чакчы дүр ул хан. Ту дәнә гөн бар сакуннан кул анализ нәдә. Аха. Бу манда именно сирге почвага ген бу сирге хок төҗә юла иде. Бу кир хак. Ул ул анализ булганы олыкта ки бәйтә ылган хәп булады. Или хаяп көтөрүнүп, кимге хаяп көтөрүнүп? Көтөрүп, бийге хаяп көтөрүнүп, манны куру сүрүнүп, эттеген үчө бий ужуну бирибир кытып мут хакон кетчигин болады. Үтөп мут анализ лам мут анал ону анализ там мут көтөрүнүп превышение ден бар булганы. Үчө бийин уже 15 сыл көнсөп. Сеп, чоно көрөчүлөрүм, инди ки болор бул хатна, бягыт бу орос природно зоготи яңгы хаяп көтөрөнгит, анализ сатаңгыт, бягыт чапчаатын Сағанды қытын, онына атын немандан тұттыры қытын сәпті ханығын қолыр. Оны өйден кәбейін. Әп, онтың қолыра біхеге нәтәбітті. Манна өл жүттары ағылық қанада, өл жүттар біхеға хаджатты ақтар. Туризм. Туризм де мұт. Айынан кәдер жонлар барыта хаджатты ақтар, көректі ақтар дейбіт. Онтың болана біліңге үйеға болана өжік келер. Онына қораққа дағаны, ұлысты кейінегер дағаны, қанда дағаны кейіне мандық чәпчі Yıllan turarın körbet dağını, bilbet dağını, hacak dağını tam olarak. Kanda dağın hızlı var dağını. Kanda dağın hızlı var dağını. Tüyü mekanından kendi tutta var dağını. Onu kübümeğe varır gönü, kulu çöpçete kihi kihi kustar. Bir de varısı bundan da gildireyim o adı. Hıcı ucuna bilirler onu. Onu kulu rebek nar bardıgar inik. Onu kulu rücatın ettiğine oraya ut, müzeydir bütün, doktor bütün, körer hiddir anıttan ki bu kihi Patriyev naha diyen bulanır çok dakika. Kas bildi ki ya kas günah hecek hile buldu. Kas günah, günah kastır hocam. Onu da. Tüm buranın istek et, amgadan tarası diğer tümülü göre bari de var. Tümülü o doğdu cümle evet. Çıra var. Ton hara var bülü bülü evet. Antap araya kok. Antun, kulura. Bilgi, jonga sığın bütün, ular zakpının bağrı bulak bütüne, ol çepçevetin bahar tak bütüne, kulura ırcıtlar, körünler, Bu mandık bir yerden cihanın oralara bittiğin çakçıdın bir yaka sığınları dolar yani hebet olurlar. Hep onu bir hüge... Ol çok hep. Al bir hüge doğru ödüye bep büt, onunla kanlı karatın soğuğundan baran mıt, bu canları bir hüge yörde hatı büt. Hep o kehi veri büttü, ahata büttü, gündülüğü büttü, manalığı büttü, olu tütüye bara büttü. Bir hüge bulana bu tığ sirin görüyor ki hep. Tığ hirgar bulana... Kahan dağını, toh dağını üle olu tütüye barbata kurduk. Mükürdük. Әбейтін болғаны, біхеге бұл маңы өңілдір, онына бәйтін ұндығын ұстағаты жондары көмен ұра бұтту, хоқты қолыра. Әйеқа қолыра, бұл чағаны, қолыра хи көрігі өтер, чағаны бұл бақы қолыра, бұл олар жондар қолыра, өәттес қыбарты жондары. Хаңа туалетті тұттарың, онына хаңа чәпченен ұрынген белдіғаны хи тұқы мен ұра құтнайма қолыра. Қоратты управляш компания бұл онына олықтақ тұқы жағаны қолыра. Тоно эдник сана туалеттер турдыга обслуживанияда бар десе. Ол обслуживанияда мен десе рахат. Сөрахан де. Сөрахан. Ну, урус советский времени оно
регистратура это центральное отопление лагерь это а он блин бегины штрафтылар ди Росприроднадзор Роспотребнадзор жилнадзор административная комиссия штраф блин 500 тенге был вроде бегун тенге 500 тенге ага вроде бегун тенге это он штраф 500 тенге то штрафтылар санитарные правила содержания территории населенных мест Дембар он агасыллах А он высылал, уже. А тут цел уже литура. Она плохо говорит, давайте. Берем, допустим, весь кем мне отход того я по. Берем, бери потребительское общество руку. А то John то это юрил, холодно. Ханга, чепчен урокотен хэп полагает, холодно. Хочу было не тут тут, и тиля, барту ула, хочу он мыть, барту шею бай. Он John холодно. Ты люди то левят то, холодно, он бы не мог. Бега John тиран из пяти. Тиран из пяти. Бегом брен это люди. И то мы не ломим, не ломим брен. А то холодно, то вплоть бар. Ол куган чепчели ахат не бар, кихи дали бар, бата уводи. Еще и чепчет рот ахат на раз. Закон улар биеги джонуру улар да булах подна закон улар да подна. Какой улар да подна? Потому что биеги штраф улар ди. Кие допустим выгребной яма би омрот. Кине он жидкий бытовой отход кутухта. Кине вот она бедерлиге твердый бытовой отход бартын бралар. Бартын бралар. Она тулалар. Арарбатте. Арарбат. Он тулалар. Джон я хотел хенюк улар, хотел обетер дейтте. Биеха допустим будет неделя штраф булар турар. Твердый нынчилах. Жилнадзор кине. Ол же боллағына бейеға 600 тенге есте. Бейе боланы 2 аңар жылы білейді. 600 тенгеден 2 жыл кварплаталары. Ол қасыла 300 тенгені төлеп қай жылдарды? 2 жыл төлеп қай жылдар осы айынан. Онына жалаба құрайылдар. Гәрін өсі бейені надзорын өргенір, сұрафтылдар. Орген қатшы құқ болады. Ол проблемын күтті управляйшы компания құқытан қалырды, кемені көмілі Та суд, судка. Один регион нарга є тохти. У них санітарні правила барбута. А воно висулах, жилищний кодекс. А ми сахасі регіон вообще улюлявить. А там. Біг там, вони виграно я бане. У нас попу по хлопдах. У нас на пана разу глибаль дати хамала. Вона олігін один регіон наркурдук. Там Камчатка, Чукотка барбу глах, все. Єврейська автономна кур барбу глах. Жилищний кодекс бедрин тюрігер улар бутерді. А то біги брали власне товар у лорпат. Бігі штрафти, штрафти у лорпат. Біги бо республіки гігер бевіт джахан тахпун, джахан анал. Біги бігі бігі на атам болохта. Бігі клима пыт атын. Біги ол брал бігі холі лавет. Тені те ультимент тросу надо. Шу я тікі дені ханава, які хоконнар чахсен тахана агухон икі, агухон икі, агухон агасызалады барда. Онтон холора, бу біги біле анал масыналар бағаларды. Олар қасын алалар, үшін алаларды. Оно хотя хочет их поймать. Балтратан. Это что? А, блин, быстро берега не тен, халвер пут. Хай, быстро берега не тен, халвер пут. Сергей берега беги, чепчет улыбка что ларут. Блин, тухти не тех мбаров. А білігін бұл ана сюжеті бол қойым, ұстуыны, оны көрек қара. Федеральный бюджеттен үбілемет күнге 500 куб кердяғы оны растырсы бұд чүріпті селенетегер тұтылы тұрар. Бұлан бұхытынан оны растырсы бұд 11 түгінші керінген әхіленелек чүріпті селенетін бүтін үйтін қатшы еқтақ. Маннадағатан әттәққа сылын ақсын ұлысқа, чолан ұлыс кенігер үсті бесте тәстәқ толыр қатшылығылағы жәлер тұтылылыра үксән ер. Ол күрдік чүріпчін әхілегер бар опсай жәлер тұғығынтан тақсы бірғандара толыр қатшылығылағы. Оның маннық сұбот тұтылуыта ұлған солталағы. Бұл республикаға бастан оңығыланырыр. Объект фекальный у кельбитин рахрдан баран кюльга барагар. Станция жете тутуллан оборудование кирэлэ халбут. Коту климат көсөп тибэхэр тыйыз тымдыны тулуяр анал оборудование сургутун инфинита хатчақтамы тэппет нестяқтэрлтэ бэйтэн орын тахарар. Онтон аңарын суғырутан сакастана қалан турора. Бу үлага кейддағына жыбуы жидкий бытовой отход полигона хавылдар. Оны барта полностью бу очистной сооружениенеме барар болар. Барта растанар. Кып-кыракый болар сухоя. Берекеттерге олар, ол бұлана теорды бұтовой отход полигоны өрт, ең оны тоғылдылар. Үліға мұйта тетілмен сүттербәкке бара тұрдағына ақсын негі бұ барығай тұту үліға керен үлетін сағалыға. Бері бүтін халғы бұт, бұманлық чүріп-чүттен ұраты өсі қанда тұтылы тұрары.
Бүгінгі баға ұқ тұрылар. Емені бұ аласта қиддерге тұғайысты бұтым нәйеліктерге бұ бастығы тұқ. Тоз хақа әрін өдіңен бұ растыр, келдяқу баға растыр, тәлелтелер бұ үрістерге бірағаттылдар. Үрістерге бірағаттылдар. Әп, онтан бұ аласқа, аласта системаға бұ бастығы де. Бастығы. Тәе қачылақ бұл әрін сен? Өнтөте республиканский, республика правительственная, государственная частная партнерство один. Вот он будет тяжелый холор, что вообще он будет тяжелый холор, бачаки холор. Федеральную парду республиканскую. Вот эти суммы тара, она сюжетом так холодно все это. Сюжетом так холодно. Это не легко тому дать холор. Бегин миллион на хамине тухтар баллар, мы бегин тухтар. Холор бы был, и когда он чего на асалга бы видел, антон, и когда он чего на асалга, хибида говорит, не все, балам бар. Он тос, он на асалга пока хух. Я у нас солга. У нас солга хух. Ага. Почему на бу беги бу во хетте солга манекил дебют, а когда интен у нас сол манек уле барбат, он то солга не мы бекинде. Хух. Это устные рога беги судебные решения лахпут. Ага. Кай будет пут. Он натрон он агасол балаган я бастаю кунюр суд решения не кинул ухтахтан ден. Ага. Чесной ден. А то меня навор ухтах дюнур он и дехтахтер была. Дехтахтер, конечно. Тіпті ам речені ланкер доконіти чоропчою був бака, амма маян тимулюн брогонон. Отобі бігі білігін холора хайвітте. Мен көрер бінен аластарга вонду күйлерге тоқту хужабітте. Ол онда холора онду көңілемек бола жігер. Көңілемек аха. Оны хи хайда хамсынат ол бүтер. Қас ұя ұстырапту тұрват то. Қас күнен әлекен ұстырапту тұрват болды. Дегене сокон бүйтіне бігі күне холор обращение Киддегане, бігі күне қор, прокуратура бігі көңіл бірді бігі күне қор, үндік мероприятик тұпынсып, надзорны. Оннатан, соответственно, уже әппетнес, административный әппетнестен бар, сүгелдер, тәліктелер қор, бұйдашынлар. Бача бұ, оннатан, ұшерттен бар. Жон бұ күнгалғаны бұхарарын тұпығар бігі қас күне айы, жонлар бұт кәлі-кәлелері хиқа, заявлені түхердақтарына Оча қамсаған бірін әп құдықта шығы? Қамсаған емі бірін сөйіп, түкітті бір өттінен тұран үшін барты муниципалының тәліктілер бар. Бүйі бараларын де ол сүйінен мүлінің ұстырап 19 бұтына, онтын емі ол муниципалының түгін емі әстір тұққа кетен кәлі. Ол федеральный бюджет қалып, да? Истырабын емі хорға федеральный бюджет, хорға республиканский бюджет. Онтын вереттен бар, айға, әчейетін, ол қачысты барты төттірі тұққа республика керер. Онтын ұлысқа керер. Ұлысқа керер, да? Чоропчы растаму тулда қандық үйдалары? Күлге дейтілер дейді, күлге дейді. Бұл сливной станцияға 2 миллиард 600 миллион ғаштақ тауытырылды. Әтетіне бігі. Ол қанын керекті қачы? Әте ұлыс қорыққы керекті әді. Қорыққы керекті әді? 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 Суд бігіне қайыр, әме үйір, оны соглашение түйесе бет, мировое соглашение. Өтчоны бұй үсіл ғеркендер тұтықтақтар ден, сілімнің станция. Оды тұқпайып өтчоны. Бұ бүйір өттінен ағара стараптта дақына қығылға болар, онтың бүйір өттінен қойын бұдақа мен қығылға болар, оны барыта бұл түмілден бұғарлы вақыт ұрақ үрдіп қаласы. Бұл білін тұқтен бар, бұл 2015 жылғы правил охраны поверхностных водных объектовтен бұралы кебеді. Водны құдысқы, ол оған, ол оның мебілі федеральный субвенцияның қатшынан көмірхөнмірін Инек тухтары, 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 Ачысыны ең ұра бұқтарын, тұтар бұқтарына кенерге бір көйме қатшы келдір. Ол республиканскеттен дұйлі федеральнеттен? Федеральнеттен де. Ол түтірмек үскілілі қына? Да. Қолыр кенде бәдір бақша қолыр 100 миллионы тұғаннылар көріндер. Онтан қолыр ол қасыра бұрғының, бейін бұрғының көрістің. Бейін бұрғының көрістің. Көрті тарен асты өтті. Көріп канализациясы кейдінәмі сетімінен бігі қачысыны сұрыжыңа қораттағы таққар. Бірінің суыққаға 6-10 таққаты ғынша кубическі метрі ұғығалар. Оныттан қачысыны сұрыжыңа растынар. Өте канализация, апшестіні, туалет, жия чағыны туалеті үнтіғына көпсетей болды. Бұл ұлыған ұғырақан проблема. Өте жонларды көпсілдерінен. Өте бачаңыды бұғарылыпата дейін жығылы сығыны тұрғыдар. Қатшыға тұрды? Қатшыға тұрды. Оңарды сұстыраптағын
эти проблемы да бар, бак эти сыга сол. Олоктахтар укунай давайте бу барагнат юңсүн. Вот чогуна жай эге чөй олоккати якатти. Ол эти раза сын туттукка бетенек. Кыгыганы үе хата харын рахеп кеп. Оттон системна бахарга эти проблемы бахарга тустугунан. Чагана же канализация та тугунан була. Проблема та. Офсы элбак квартирала жейлер проблема туна. Оттон сылым тегергер населенне эти маяны ол төңөлүнө генилер боллакка амманы генилер боллакка проблема та глобально атын олок. Он атын солуна бахарек канады централизованно. Оттон корот проблема та төннөр боллакка туак. Эти маан общественный туалет тарыгында хоктор дем батта. Мен билер менен былырын бу коракка туак бар. Корот коммунальный кайыстуу тентерген эксплуатациятын салаяр терилте бар. Ол терилтелер былырын бияга келендер тон официальный туак тех условия кырда бит технические условия. Ону бу основном колбонорлор да. А основном бу проспектка жон албакты хыжа серигер, конечно, туак общественный туалет бара надо. Ону кинилер бу маннык кварталга маннык жетагар дегендер местетин ыйбыттарата. Ону кас бийдими ол ыйбыт местелерге беге те условия манны урок коюп ден атан те условия бербеппит. Ону ол технический, конечно, кийнемет канализация ахирге общественный туалет тутар чапчыки. Оттон кийнеметак сирге общественный туалет тутар гарахан, тутарга да гарахан, оттон эксплуатацияларга вообще гарахан. Ону колобу тутта кийлер кийиттенен туалетке кийлер кандын төрт мактап төлөт жетактарына тоопо букут дил бала. Тоопо лачаты дил. Себестоимость была хорошая. Олигин кылдыва тети. Онан мен авар эти вопроски специалистери назорны органдар менен конференция, научная конференция гин тахан. Би климатические условия бит тахан. Онан дополнительно те сору да жылар курдук. Колор сай дила да жыларга сирае, муннугае, улусае, общественный туалет кенлерге оронго чапчыки, оны эксплуатацияларга чапчыки. Олигин түгөн байты ол вопрос баарлан калды. Ото колор эти биги тымныбыт, оны сирбит тоң болар. Оны специально үлүт ите турганнар, үлү хылыта турганнар. Томокка тийген надо кене ол тийек та хириге. Очогуна бийде баарлар эти вопрос. Эти ухулуудар как ухулуу аха быга быга кирдилер. Дере. Истебет? Алло, дарабалар. А, өтө кеге. А, бу кора сенерге мен Мария Ивановна демилдим. Аха, дараба. Аха, че обсессионный хендерге турган туалеттер тогу платный этилген эбектин баары. Общественный туалеттер те чагынайдар кулур көрөр иштер боллактарына кенилер каяндаганы Орстой кехи доктор тинтөлүр хор этимин сайын үрүснөңө бу поровна турубут. Бетре берекке туалет бар болан баран кени платный болуп атам бесплатный. Окунан баран кехи турунда туттан турууга кылган. Оттан анара ниже бестакка туалет бар. Оно бул платный. Оно ыпыраз сып-сыптык. Оно кехи кийлен отто наратын толунан такар сенер. Сапет динде. Мен тохти деп барам. Колора бу би барын көрдү бит тохо сүрөп бүтүгөр. Коракка ресторандар баалар, гостиницалар баалар, отелдер баалар. Олору болларына колора кинилер баппатлар бутту. Би кыспыт кидде. Гыртта жеби көтүптү.
Onu hadi bu korku hadi onu kaybı. John Körer bilir gene. Bilet uğruk kanadı du. Ebiter ol Johnlar, ol ülhetler, ol kahaynlara hep respetler du olurlarında. Та кайнарын бит кеше дихна. Кепсе ханада ди. То есть эти два гизри системы тигар бу ресторанга общественный бесплатный туалет по один точка. Так как такан келих так надо бы кек. Мяна бар. То есть бу предприниматель. Очоно олокто олокто булас. Бу тугиги то договор түгелсен, онна бу кайтыр гитте кепсетен манна билетек кеген эти килдер ихтак. Мы эти килдер ихтак. Антан предпринимательлер бәдере эми утара бар ихтак. Тохтасаны фитнес кудук була. Э, бачаны бу бир үйүнөн тоханан көрдөһүмөтө, олоктоо буласка бу корот булагар, онна бу ресторандары, гостиницалар тутанылар хаяттарга бу үлөнү кирчик эки бары теңге көктөктүн орукка же. Каз биддиге жит бияка келен көрөрүн курдук, онна бу тигиске кирен баран бу чепче ханна бары атыты бары буларын курдук, онна Аллах дек кеген. Э, онтон бу тохтекм бары. Колору би аналмасыналар балдар де. Bu çahane aha anılmasınalar. Olur bulanı kanlı da olur. Bir yaka korakka eti Gorosko administrasiya bu bir gün tön yok bir işte. Bir gün Sergey bir gün kör olarak bir çepçet olarak işte olarak. Bu ha kolba hangi de onu istekara. İstevet. Aa da olurum. Ha ödüyor ki ha. Николай Демин Короттан келди. Ага, Николай Эстебет, ага. Бул туалет турдан эйттирет кеттиретти. Ано мен маны вопрос тартам. Того жаныдыр бул туалет турунан улунактарына государство государство того хатчы онна не хаяс патчы. А государство того эйбети ди. Чаныга астыгыты. Чаны батын төлөсө, чаны бача кайыфта. Аха. Вопростор батын болон калды. Оннук, оннук а. Хеп, мактал. Иди. Хадда хоридуту. Того, чаһаны кихи бу менеджерликтен багарар буллана, онда бу чаһаны кихи барын төлөбүрдө кыла барта кине төлөө урукта государствот канна бар экен итер. Көрөчүбүтөн. Биретнен бу чепче вопрос токпа. Тохти хайын учал интимне ди хайып то. Кейме аны аны бөксак, бөксага гыттысына гынна. Кыбыстылах ос. Кыбыстылах ос. Аны үддүгү жандар ме итине хайырлар бола болен. Мен токпуту бере бири хана алтыр да бар бөлөк. Бу ититтин нар туура гыттатылар. Бу сүрүн вопрос эрери. Бу секунде бу время 2014-тан күшкө бойдо. Эти бек пыцак бу секунда. Onda seyva hem bir bulun ki direktör on tavuk sol gemi hep de olur yıllar bu ahtaktır. Onda ben bizler beden hangi olur yıllar hangi olur yıllar bu olur. Evet olur olur iyi olur. Çep çep tüm kör better batta. O bak ki diye o bak hem ya. Da sonunda mı ha tuğ tüm kör. Bu tüverde bu tabi. Doksisi tüm kör eder ha. Ota olur ise hangi kapsel takip bu anal masınalar barın itip dedim diye. Kanla to olur kendi olur diye. Kendiler bu тоқтан икки летастар машиналар қолыбы кейнеме канализация қолба макостой остойникал резервуарга тоқтара устоқтар кейлер онтон масыдан қашадан тахаранда қорап тайгар ол биле беге чесен сорожение бит тайгар селеной станция дем бар бул қорат администрация тутан эксплуатация келер бите онно иджендер сөкәндер онтон ачысын сорожение берилер онтон жон барата билеген аналмасыны ырат элдерди Urupalana tığınca etteme hak, iki tığınca hinen bollayan bir gün üç tığınca bollu. Ol stansını on bu taraftan da evitar tuğratın toplum bir işine var. Tuğ çağın edir beylere çoğun. Çağın edir to beylere. Mühen abar sığın atın bıhlar bıhla. Bilgin Gorozkoy Urup bollana spesial takay istediğim terilte var. Spesial ne yediğine bir terilte kaçay direte. Bilgin bollana çağın. Çağın ton tuğuktar bağlar. Masınalar elbek. Кинилер сыналарын мянавар бейлере бұхалылар. Оны топравляшенді компания көтті бәтір чағына кенеді. О, тоқылыра мен боланы көрат кенеттен ол тоғыр хиббәті емін дұ, әбетір боланы табағаттан Қатастан оны тиемін дұ қолыр. Хим бір оны тиек тәк. Дейді ғанатын ғатынға бір тиемін. Қатастан табағаттан бұл жүкіске егер бұл түнбағады қошыту бар барта ол көрік көр. Сәвес кәрім. Оны сенің станция тиетті. Ол барта де? Да. Бары де? Табаға болуын, қатас болуын. Бұға қол болуын кейді де? Истебет? Истебет? Бұра боларым. Өте өке ә? Мен мандыр дейт
тега аякта хиджабыт. Мина мара хидлере аллаха де качаптарам мун суйма дедек, сойо дедек, кем мун хидже кулдере. Чеппида чего бутым, харанга хидже. Ага. Он тарачи тутану бутырем, полисиялар. Дядя. Олоқтақ болас, енді ұсылбең бодақ болғана бұл кейі бұрыға қоқ болға жыңа? Конечно. Әп, кендік сауыд өжерді болған әп болға қолыра. Хақуының прямой. Хату хақуының дүнер бұтты, барда кенді барды бұл бұрыдақ бұт, әжон бұрыдақ бұл бұрыдақ бұл бұрыдақ бұл бұрыдақ. Онтан болға мен бәйім көріпінен бұл кейі бұрыға қоқ болға жыңа. Екі шептиктарын тәхер жандар әмей, қолыр бағар фекалінің масына дәремінен оғы олы жы бару. Антон кинер благоустройство келеректерин маралдыр ол жерлерге. Ачо, кайда каныктар айтты хәлләргә керек. Конституция буенча равный условия булып та бу маралдыр. Ул ин барда аны комплекс. Атан, дөнер бу тәң барда, бара барда тәң булып та хынан барам бу кудыра бу хип билендер бик яка кини буры юк була мен аны. Юк бу. Кини кырҗаски. Ху табыттар, страп табыттар. Онда бу кадәр кылга була кинерә кылга да бу була хабы. Дөнер ул индер мий пута җәп булара. Тоо барата чайхана кихи барта петтири, тоо худасы тоо петтәвәт иде. Хә. Антон бу биге бу ел чөл әгге хылады. Бу манна төһәк яктак түгеле барда яны иде. Бу чәпчәт түтүер, онда бу кәпчәтләр кылга бутын ырытар, онда бу харар түтүер тоо хәдә үле барда яны иде. Бу боракка мен авар тон общественный туалет иген ити направления үле вакыт яны саңа колыбыр общественный туалет иген арылдына ген. Арылды бата да аны кипет да аны янды бер бетер хана. Бүлдерим, возможно, бүлдерим ламбаранда белгилен проектты хиҗар булыктан сөп. Ул тоо общественный туалеттер бу проспект аттыр. Урукут итеттер боллана те ол колыбыз стадион туймадагын тоо шилдерге рафсы. Кигел бакты хиҗар шилдерге болла. Онно, конечно, онны киендәме канализация бар. Онын сравнительно түргәнлек тоңрыкка бетер болланы то телитте бар. Онно шәһәр. Эге быел кәрбәт үтте бу кора котлык болдырар. Ол бу чөлөлөгө оңорорго беге чепчени баарыга мандуле бар бата. А оннук быел. Мен ана оннук направление. Онтан сахарыга. Оннук именно сүйрән хух. Сүйрән хух ди. Беге үксүн экология эгеттүгөр баралыбыт. Бёрсе очистной, он без тенте, мощность та очистной реконструкция будет бить ради. Был от игры уже кили бить ради. А был у этого гадя. У этого гадя. Вам будет нам бар это соглашение бар, он кит бить. А чё бы кихи бидер кирер это иди не улахан для барда. Для барда. Ага, вон на бу чурапчей киленер. Чурапчей кирен, был рим туран ленская коробка кит бить. То другой бить там будет. Лирим лиг нам блин, это бить лиг это. Ну, бартын көндерендер хаяндар бой бой бүрүн үтүн литр. Аха. Оны да бу чепчени бартын көрө бу харар тарихта кейте тоолур экирен хаби. Ора. Айба качы көрүлөт так. Айба качы көрүлөт так. Ол айба качы көрүлөт так бартын бу харын кемеп төбү дөр жон бияти менен жок так. Жон мен бияти дөт так. Допустим, бу тажа тур этир кейди. Кини уже социальный туга ответственный ответственный хайыр бул. Ол эгер. Кини мына тажа тур этатым. Мен мына одно баран тажет улетем или мана тажет баран улетем это то нормально не надо было оно беги лорда так путь оно лорда так путь оно лорда так путь беги олох шуя хам сахнер бабло так так было на хочу говорю лехтах закон лорехтах санитарные правила лорехтах жилищный кодекс лорехтах саха серигер бартол лехтах отону че не вехна это мелоги надо ол бастыки Бастатан туранде. Законнор не мылар бар. Допустим, беген мынык пример бар. Тоңатка какой? Видео устут.
Беги 17 кварталга. Бирки такар оно. Алтаджи гадей, бир санитарная точка бар. Бир туалет турар, бир санитарная точка турар, кыгын, допустим, он короб турар работ. Потому что ксирекин да хаспат оно. Рахамбай. Оно, ол егер мусор брагалдар, ол егер ол бөх куралдар бол. Жидкий бытовый отход. Оно, дегенем, он куб тахахта. Ол кубы был ламбаран, свалкага жалдарды. Брикет. Брикет. Брикет, он свалкага жалдар. Ол жонор, он дейбеха. Тахалар, он сразу генгахилдер. То есть тахалар, он враг бегом метра. Казбидики корню тахте. А ты сосед был на ол. Ты где остался? Просто то говори, кирин надо. Ол хачик дебют. Джон Ханатун улар тахтах под. Вот он, это целенаправленно голову бюджетка, это не барл надо. Нам обязательно бюджетка целевой хачик корню надо. Он у них теперь надо. Ага, че бирибит кылгас, оно бүтән халды, бихи бұны сөйір кәпсететі бит, оно келен күтті-күттілер олақан мақты. Саңа жейіне тұтту чепчир сері оңыз тұттан салғандар. Оның қораттар бұтын, олықтағы седдер бетін ұрастық жағана тұттасыл жаққа. Ол жа бихиге сайды бұт төрі болуға. Тухалақ қығығы бабатын, әйгі Сергей бейіне көрдігіт. Қазбеді бері тухалақ болуқтақ, әтілебеккер келден. Аспыт бері бетігер бәғос аға жағы тұғынан кәпсіндегеніне тоққам сағын тағысты. Бүкі үн түйет мәліуеннәк естен сылтан кедді әқобыға сетімет оңын, тағығар тоқтығыт өймекен кенігер ұсынераға балығынне білгенді көнелік. Түрдің алты канализация обағығын қачайдыр насос станциядыттан сүрбі бірігерірі сылас берілдер. 16-тығыр ететер сетім үлелі Тоңмут сетімі өрмен нүрге мағадантан 5 тонна турбан етей біттер. Үксаллақ балғанины тағар бұт естәк персей тәлікті мұнқұрул барар тұруптақ. Оттон Туханнақ министерстві әтерінен маннық бұғылан тақсыбатын тұғығар әппетінеғе олықтақ жағылта мес үгіқтақ. Содыргаминен манна тұғыламыд улардығылар федеральный соконғы керектақтар. Оттон Жүкускайға бәғусағы нардан қомиян икестен тұғаға тағарарға бәлемнер Петров, Ипы, тәліктелер өй әбәкке қалқа ағылар бұт. Вот у нас есть пресс, у нас есть люди, но у нас нет сырья. Оларын куаган жүгайдақ тебе кәдлі урбаниттар үлелерін айылғағар ыстабылын министр білісті. Маннық бәғу сыймайдыр, онны бәғу қомыяр, переработкалыр кәлтелер отай аға яқтарден бәлеті бит. Маннық кәлтелер бар болуқтақтыр, онны бұ кәлтелерге ударыстыва түттен, кәлтелеріней региональны операторы түттен көмі ұғылуқтақ. Оның білігін урбанит аны қорат жағалтатын көмедігер әренер.